Naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Nyabeta kila ritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko Imeandizi TV. Nyabeta chinsa ikomi nenusu gwikensa yemo ya Maragoba kere Jumapili nichinga kichumurubilio wemisa Jumapili na Joseph Mokogoti. Asireteli ya tata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Umwanchwa umuligerelia ngokwaligania asomorobero wemisa Jumapili. Gaiga na otokonyora amaigerio igoro ye pipiria. Gaiga na otokonyora chisara chito cha Katoliki alese twebire tunyara kwenyoria na gaiga na otokonyora atano amatingu imeyo morobiro. Ogosoma kwebanjiri amatera aliyugusaba nabuiga bateri korwe chikwaya ao abo bagokorentera amatera atana amatingu yemisa. Marawono mwanchu muliri ndis TV andonsi asoberete nandi nechinga kigiti chabene nyasa twanjire twasoire asomuruberi bobosera bwenga gochakera chinse jiga nani tukira Jumamosi botambe karojyaragire chinga kijiga otogoswa asomuruberi bobosera bwenga twalireri ali agendete gukoragana asijinga chitu no na sinsito ya Kenya kyagara no ngonyorana nabamanyi bemiruberi awa osobokoreri awa batotebina ngakitogoswa gojibosyo unense bune family ikyagara rende na kitora soboiko bwense gwikatolerenda katokuganya no monne kera kwireni burutu bwayo na bishop agojyoto era kabisa myomo mwanju mulya ndi Steve na wakirembya mona kero chorde kuri ndi Steve na roban sumubusi kwanto asoira somurwerio bobosera bwenga to kwari ni kyandike ko myosoime yumuroberio ni Jumamosi yomwelio yomotinyu 10 yobona nyasana ndete goto bwera na goto seni kaduri tujigo kunga gokumunta mwako yo 2023 tiganya sato seni atuseni ndete gaba kwikira chinga kona kwari ni yarandora sensemo yimitanda Facebook tonyore ndi Steve News Digital boiga sensemo ya YouTube na wotonyora ndi TV News okonyora libaga totumere uchumbe ya uwetera se namba ya 0792192834 na namba ya studio ya Semarawe ngakyomoroberio gokonyire ase kera chinga kigomwa jubere de ankwari kandi komingo tena so ime yomoroberio betrone mokeranero kwena ki amarigune chibi chago chire asenjira ya bene to benaye uikomwere bano tiganda abagani bana libaga barago kwane barbara rutambo to kyara nje nkondoro kira chinga kira chinsa bona abagani bana nde bajire ancestry de jakoro asoko bako kwane boko bea bishop aratu kwane andara to amaseni asemaro yabone ambia bana yo mitopreto na chanda de kwa kwane ndo se ba mategarete na ndenda de tabanga ni Jumamosi yomwelio ya yo koro mutinyo kuminomo no gwacha kwa Nyasaye na nama bere Nyasaye kada to ikire ga to kuma Nyasaye ngambia bana ode de tabanga karibu sana bali mutolegereti ima ide ngama kana wochi kanyara nama ya Pia sana Bishop Charles Sabo kekorwa sekanza ya Veit mission
Anointed Faith Mission Church. Anointed Faith Mission Church. Jina da konya chakuru lakini Bishop Ombekire bia abu kabisa ndi angena soko kwa nebo kulia simaro yoni kuma njumoni kabisa. Mbia mono sana Bwana Brighton aserieta Dr. Okibo Walter Bichanga ni gondo munyango ngasense ameyo kulilia amangana ye umwana mumura kumurwanira chinga kyonse nabo gasense ameyo kulilia ebintu biri gusumbwa abantu baito asense amaye birengereryo osoborwere bogocha namangana yobongo. Pia sana manjumoni withira rere tureseti tengi magai gabano tuju kwana abira tato itukire tuju kwanera anene ninki yekogera anene tuamaje kora sono kurwa gusi ele tukare monto bantu mani boka gaiga bantu basubati baje na barba somuro berio ine barbatu barato ibirengero kolende to atakatura kwanena ninki yekogera umusaja basaja barokena na bakwerusi omoyo bwa twara kwanere ndegera kini kyabere kidonda sugu anene bona musimu uyu we Christmas kwe abantu barengendire bono bro boko ngete igo musaje ndomezo sinero kargo tumeka bese ya emono twara kwanire bintu ebye binge sana gira totakana experts baito bara devina ninge kogera omusaja bena nero kare kwerusi obumoyo mono ekero gotegera nero goitano no monto ningi tura ibintu bino sino abangina barona bare bogolie ke kapya agenda lakini musaja nga yagoji amgo gatore to borani ekero Bishop bare assistant na daktari okibo bado devi asenjera yabe daktari kana wade daktari okibo ndo gawande daktari na roteri nae boli daktari hoteli tayere njeni onde daktari buye bitabu Okibo hiyo olio nino morwali no morwali ya sana manjwe tutara ikase to bigia lero rakina gote biniria kanyo tutumera uchumbe haingiro jina geko gero musaja na baba kwerusha omoyo bwangu igenge gatatu kwa kunende karambate panel yana bano marogo amate mna sogete tujakira Bishop mate mna sogete igras kia gatano gatatu ngakyoroja mate mna sogete abana mbaitete na mnamba gore bena banyaruka ngakyoroje katugara kwa nzeme mate mtumago soeto bigito bene semarobe oni korengane kiwango kyo mwakoli no mwakoyo abagora mu mwakoli amate mumbia na renge goraka mwakoyo na main igo kiwango kia mwakoyo kia betensake lakini ndabana mbatemete na bana mbaitete abali baitete buya na egento nale batabanga skuru chetu Jones pia ibori asimole na bali bonsi tu abete toko sabamo na inwe tukayota balende pongesi asibali abana baino baitire na ndibaje kwa skuru chingi no kubasabira tunga bono ligie nibo abana bagende skuru maito mwana ga etire bono ngenda kana no koligi wesa bono dio koligi che Christmas bono koligia echio ko iro mwana skuru because nyo kubata abana babere mwana nale class 8 mwana nale na koletere form 4 busumbu ate bata toko nyo mundabate bata bane musigo noro monene lakini ndio ndio ngama temwa agusi na tigeti ko ba mayake kuna bintu binde bikembia lengo na bibibo kembia lengo ono nende ndo tabanga sae naro pia sana daktari ngirate bigoro ya matemu ya sogete buango iga likwanza mwisonde neke na matemu asogete mwisonde kwanza kabisa ngo akira nyasaye mbia mono esengencho mintu buna mwanya getinge kero kurigeri na matemu anga sogete na Bishop ga otango mwakoli na renge byake wetani umwakoyo bado ntwanya atabantu na intu barato represent uchi bigori bire bosio yakwera egente kanene abantu abagosoma bono barabake nabugo chimyaka yabo sibago koimukiense yaito nabo bakoimuki yaito igonya sana nabakonyete abayibuli baitu bali abana bakoreta matemo manyanga bono ekine kinga kiuke banga egere to ikachanywari abantu tubaire school tubakanire fees basome egere bacu go turagera kinga kitokabwa tutakabwata inguru boni gantu tubwata kinguru toko ligicinjira tokonya abana aba kinga kicyabo nchikike lakini rede naende twale tobo kunwake kiskuru nchiro kitanyora tamachi amachiwa aramarungi timanya buya yakoera no ene ministry ya acceptinga amachiwa yatasogete buya amagoso nari ngoma kemake ekina ende na machiri koranga na bera basokobeke nga amagoso na be toro kinga kicyuko make though obo bwana nobomo neki nigento kiabere kireke bimono gochase kusiye itonga bono twese kurigereria ase myaka ere menge gusi enga kia matemo asokire gusi abagusi bakorire buya mono ige gwikero yo umwaka okubwatia gusi twamanya kumore kwoka ni ntutweka tokara matemo egente kinke igento kirekia ase mintu mwanya getinge nabo igo skuru buna bono skuru ya Set Green Hill echiri na Imbirio chonsi chire under one umbrella Imbirio yakora matemo ronge abantu abano obukonye bakora no ni test yamo lakini kwanya Set Green Hill nga matemo tasogete kwa
kuburinga inki kiabete chiripoti karo na temire kubwatia kwanyora ku Ministry of Education chikwende chi director ga kisi bonsi bagotanga kire report ya rengi burungu ngongo sabaiga abayuri bali abana baba amatemo abeta affected akitiga tobe patient yake ntobase kuita abanyane school bose tosoye kurwana school toganya sinini egere tudumiwe na into torobora ko ekyo moyo ga kipraito minto mwanya getinge siasa tiga twete kando ebintu bune ibone kere wikiranga school chetu cyaso ko muri kumono ano tubwene to kwa kamari tinda iwundo imukire watebire nga inkiye ko ra school chetu bona cya muri getumono inkiye ko ra school chetu amatemu atari gosoka burungi ebine bibintu tubwene tuimuke bono tubora ninga inki keko gerantu gusiye kere bintu twatemire okora buya tuwikire twamakuru twamuri Bamdengi na bisho bonto tebe na usibono ekari kumure kubobe asa matemato arano na matema KCSE abantu amuru skulu nti amure kumbaka abantu bane bakarate ndwe mere bonto tebe na usini gemere gire na ka tugwato mu wasirio ito bwegisemese kiri majo mate wata tango mwa polia usibu na yakole tabia wata kasingi jomo masiasi abete usi so okumure kwa amatema nyisemo jebusi na boyo na bekumole kwa kisiasa nero na mangana dinaro konyoranga usiri utrojende bono ungaini ubunge na bokora kana ngamba rekande busi so aso ungaini bwa rekandire maede sapa kamule na ndo maede na momona na bala nero nero so kumule kuito kumule kubosa kumule kwa kurangane na mwamu na siasa na mangana ndaro bitina bidiro so ntwe ndo tokoza bagyo kangelinga ki watu muleke batu muleka abana bito bayibuki abana bito bangaini abantu bone ro kwasoma no daktari atabanga ki abana kera basomira ntroje bako na mutwe ikina kintu oinoro mo kwito ari nga ngelinga ki ntroje kwera na mae ige ndo ngelinga ki aba kusiba ito bari bara abanta bari bara tiga bayi mokere goro batete ndo kwese ekere ndo ki abere muneke tiga to baro rasa maganese ndari magana siasa abako nako kuruana manangana siasa yabo yo yebirugo lakini mwana batigire semi namagenderero aliya kuiro musimo basire semi wesano manju muri on this tv twakatora sioli ya bwikegere gento ke bado egarto kwa na yoro ya matemaso gete bado ne chinga chite kyara bana bakorda matemu ni obaras chinga chito abani bari bataranyora bado no mwiboli abatu gusukwana usatara manga kikyara kwa matemu tarasoka boniga engei bado ni bwate libere ni bwate choto na bora yar bantu no embo kumambo ligoliega by the way matera toka ataraso because abana ko irienda bariska ay bon tumba etikende umeshene minto proiton omwana na bora nyo ndigere tio mwana Dan Kayo amane family ngima ende ndo tanga pongezi ndo mwana Kayo ngwa na nyore ta maxi ama ya 306 congratulations kina baka na kibaka yenga iwo mbali kukwana kabisa ndio mo pongezi atabenga wono agenda mutu nekene umaete omwana woikira Max Bunayu naendekera umuntu akorire buya twaitaba twatanga wakorire buya omwana biya mono sana se okwa bishop eliyetarire ligia osumu gusiaga tairenge kyumugo kono omwana ogetoire kono bishop mangana na otwale goche kubantu yasanga lakini omwana ogende twakore kiyasanga buya sala ko tokwana no bosera bwenga ngokwana tore tobigiri kyara bono no nechinga njiro omwana atakorete buya pado rio roje ndiroro abono madama te nayo nyoko maede ngaiso ono bindombiro egire kitokwana na kino no mwana onyoreta magisia make moyo na bagusuka kuchibosio ebwa matemo bikeno no mwana rota mirikuruka esalia omaniwe obuoba ibona katokwana ebinte byose tetorena kitoko beko bwa matobia na kra matemo asokire ende abana baito babe no bose no yo korta bobe mogore na no ene anga e Christmas so tena tariguru ya kiso sebe kitani usege tokeria chike kwa taweti ngakoro ne bataige tioro guswan no yo tonto mweke de daga 400 and above tomokale gendo de taige 400 and above lakini komokale dato buya sa daktari kama tukana kutuma swali to vigiri tukiri anena umanye to kuma kimbi na dambo akwanda ba maki
nengenche binadamu bakomakine gekoera tunomboni gatubwate irregularities chiroro abana abange narore skuru ya abana babwate mulimo yomo bose babwate 75 kuruguru pakansi abana 31 amagosa yangu chiara boro igo toito mwana ne max yando sianyorete mo appreciate mo aliganinka egere ntubase komotuguta gekoera omotuguti ngonye naye ngina naise momotuguti mo mwamotugutera kayako genda abuna otowansa kusaliria abana baitu no tokogerera abana bacha batuanga yagera no umwana gachiro kigali manyanga nchaba ibuli bane bangangite singe njo tanyoreta max yamaya lakini pore bwana Brighton asogo soyegente kigera kinege ntukia mana ngonye amatemwa yengenje akora tunga school chi private kinyinge cya bwata boko musana ngonye no muntu gukora igo ngesinge ncho ataite kwirana chi school getense aina mabira manene sana oikinege siumbe kebe oitira abantu baye na nda gwita abantu ikigusi muntu goswanga kiguita abana abantu ba ikigusi kiari otetea omwana n'umuburaka oise goito omwana osoito muburaka osogo sero omwana oso muburaka kwende yiri no endi kepipiria ni okeroro ngonye no muntu ero chiete kotaka koira ni nsengegera akore chisukuru gete esenge nje birengera ligete ekine ntu kerekebe kenya samu kune atware birengera bire biye kwera oito omuntu taiko imukio moro boseritumo oito omuntu naboko moita wetera soko okona cyabana buna bono bali innocent batamayitkende omwana uri konyora max 420 na iguru ngaboni gabwate max 264 ikiabete Mesana manjumene ndobe to kwanda yuase mkaki gamba kabona bana bajina de skuru ayonse to kuja kwa kwanda tore na se topic ya lero manjumene nyina turasize me mitanda beto to ende utubwatia akiyo to durari na suicide asaba saja yaro de korogana yaba swati ko ngenda bare usingo itabara kinya basaja aba beire asumba romo abo hibere bago itaba mwanjwae kwa rore minde bisange bigo koragana kiyo durari na ninge kogara omusaja abakwerusi omoyo bwango osingiye kugara inengane dwara likwanire konda abantu bari batete nandi ko ikaturi kwanire ase maroba yaboninde kinga kirendwe kyara badena musaja nero mutuwenga dayo bishop ngiye kugara omusaja bishop akwengenta ose yaberi no mubaro umbonge bwa basaja no bakari kwerusi omoyo mara ya kwane ya yo kwengenta lakini bona sawa sacha asaba sacha kwande amangana yu marangi tokanyoranga basacha bange ngokonyoranga amangana babwate baliko yasoki baliko yasoki ngokonyoranga kutoli batatu ida lakini kiro madama ndo mechado ya ine problem ya basacha wono ndonya o discuss no si de rio bwate tuliko temo ogwekwera wono ko chiweka yabe ira nkong kwanyoro muntu lina jire kuita ebintu mbire awa udande tukuligeria wetrase amagana baga kwanyoro mugaka sajinde uranyo no kungwa eno uranyo pakoboro ngoso abolimi bose usobutaka bose kibesa maite genta kene no musaja ko esubu ngai bwana bolimbu ate musaja ko takare abene kibesa no mono kero musaja bwate kibesa timana ko moerera igakorro boso tabako ngene na vale amate tu wasale una tu arege tu aso kaza basaja bade wono kwanyoranga egentu bintu biri kwa bwate wono tubwate ya eri na bintu kwa mna kwenye binde ko kubwate bire ko kizo batabenga abantu tingako so ese binte bingi kwanyoro muntu oso iri tia madeni umuntu oso iri bintu kutia saba kungu umuntu oso iri bintu kutia abana kumumika bale kutia wone binte byose kare ko ebekira mu muntu ko mutu basoka kwanyoro muntu kiri wengendire uyasana kujitorukuru solution bisho kujaro the solution ni muna basta ngake karo pia kongire utaraburia ngoline kanisoko minyoga wandenda za daktari nkiye kogera umwana ni umusaje bano kujagera kurumu murari negotira amachukuma ko mama ko mpaka bono aso musaje makwire na bano tigengente usero tegesima mbia mona sana Brighton I think etopic ye kwera ta chinga kiri chingia ngaboni ga chiskuru chisiekire nerenga ki ebinte mangana yo kwengenta na goitana ne bisange kabire bigo cha bya buchamono na ende noro chebono enko kesenga ki ya covid
chirusa chito nchiatutukane take amang'ana ye kwende ebigeni byare ko December bigatutukanake bono iga kwende system ya irani boronge oyo no rumwako mutangani bono twache gutwara twatwarire eruse rietakere buna ya renge determined no semo ya kubo semo ya education gocha bono kwiranira abana abamura ngiye kwera bagwita muno abange muno naende ngiye kwera umwe abana abamura nabo batanganire muno aso gwita aba kinyaruka ngonya no gwita na bagwita ngonya no gwita na bagwita abange muno kinyarukire kinge chisababu jiroro kinyinge lakini ntaete nkwanire yeme eyere enene muno egento gusumbu umwana umumura mono nesenge njo egento tokoroka expectations amaganio na amaganio mumura abeira manene mono wetane buna chinguru cyaye kingani mwana umumura chinga kiakare nigabwate chinguru cyaye kinga kiapimire egento kiriago kora no munyaruke kiago kora na byari wikabya kora ki bya balance lakini wono yekire ngaki amaganio mwana umumura akire igoro ayo mwana umuswati airanirense na kiamagania ya change mwana ya change sere essentially raisi ndubwate egento kiachanga women empowerment women empowerment tuiko yanga buna anje ngote yaki umwana umumura lakini ngote umuswati nera tigakoroke tiganyore chigasi tigakore bintu biri umusacha gukora ndubwate bokongu lakini ngo umuswati abe empowered akaruora akarelease traditional responsibility ebintu biri byaya atakiri gukora biri kurubukuru kurwe pipiri bunego teba obira niribona agataito okorake no mumura okorake ere bono igasi iri yaya oyibagire kabere lakini umwana umumurere omanyire gutigara obwatire yo muswati kidogo na endo iraneri ya yonse ipina ndo koraki oyimukiye machukumu ali yonse ekikiagerire omwana umumura responsibility bosechi kwena magania ye achire iguru mono yatoka ngabo ntaiko nyara guikirania ocha kokore kwenenga ntaikirani bono ochiningerusio ochiningenda ochimeno nkore bindiane egeranta bantu banya kombwa ikopisho ndo devena amachukumu yo mosaja na ragerina egrairo sirimoya kwerusi moyo na twakwandire ngaba sacha ngo don't care tuliko manyanga nkyo gukora tigera kwa najire kino gonya kwa najire kino so amachukumu aya na twakwanira litanga ningo nyoro umuntu nabwate labdo abaswati ade konyo umuswati kukulia umuntu aswati nani pale bakulia bagaka mu ko ndorana bueno ni motigero yo nyengete na lini lios lakini ende njera bataba iba ko kolengera likawe akango chisabu muswati ona kwa marete namba 2 muswati yo nabwenete ko mukwadere sobolete amate mukwadere soleta abantu bomba mukwadere na ende getongere ngo ikanga finally akarasinyire kikebonete ko rosu muswati gozi naro direre naro asigete ngo muswati ke tosinyiro sinyire bakataba bantu bakamonganya ya bakamonganya kabisa batanga muswati yo noje tu amareta gaiga kunywa maru akoro amabantu so ebintu biribonete ko korwa bya konyo musaja na iranie bongo bwaye igento kiria bara basaja bakunywa maru bakunywa maru te muntu kanyura marua amarua ya abeire anywere bona abeire addict kabisa wanyoranga igenda kunaja yakunaja sijira bantu bona banda bako monta ko anda kwengenda ko nyoro akwendo wa mwa uranyunja ngaya yona gutina nayo una cheki nalio ko kwanyoro ko leti so ebintu muna amarua ngo changia biro kwengenda utaka ngo changia biro kwengenda abakungu muna family abantu banywa maine ngo changia kere okwengenda na mono amadeni na nyori ke torero kere kede mono re kisa ke chandite abasanja abakungu na amadeni bona madeni ka tare ngo karumaite na bona ida bona bande amadeni amange ebyesana manjumene utina tuende tukwande topiki abantu kwengenda bano no so kwengenda bare mo baro uriguru mono bwa masaji tora dena baswati bari kwengenda ngwengenda bare kine karo to akwana ne baneli ana batena abaswati barmedera bakugenda lyo mogeji bakwana ali jiro baseke nini ega lakini abo mosaja na bore kwere ogendie gari guru ambaka kizungu kwerede musaja akorera guchinda to dena egende getwa gine tigwena umusaja eno gore gojime ngere getango
egente kinkere getango na kire gekora natanga amaganio ari gukia so mwana mumura nigara manene mono na mbe yemo mwana mumura totakiri koragana gukorera buna gusiya itere kwanza no tuligere no ene zengima lakini mono gusiya ito engenjo twakinete engenjo twakina buna bamura umwana kabero omumura kaikire myake ene 5 sore othe ngaye no musacha na kabebu no musacha remereri buno musacha tiga korera tiga okworokinga nga nore miserable yagera bondo okorera gori guchinda kwareta ekwende oburwaire bwobongo oburwaire bwobongo boringa neuganeti mbataete oikerania ibintu gete toikunyara goikerania wachi kurigereria isikaiga abantu tutaite bakwane okonyora bosino musfati kwareta musfati omunyo maine okoira obokongu lakini esenge njo tataite abantu bamanyega wasinyiru kumugambera wekirera gukime wadaga ni ngekora abantu bamanyanga umuntu narete tenero ngambirete so netakire abasaja tuikire bono tuigoke tukwane toteme gukwanira na tweka asintu tweka na musacho ndigakira asura gukorera gakimweri bagatigarire uya sana bisho garungire na sesemo yikanisa bone kyara nae tata gaigasik moikabono gotogaid ngoma chino garano ne chikanisa je Pentecost karongora kwana kyara dimedrekta dimezunu mwe kende Adventista na goto deviale lakini mpiso ni mwe na Pentecost make karona ringi na rakinde miaka ya 9 koranda bantu batena etubwate youth camp ne women camp na korre basaja bakora na karore na usaba kam ngora ngora bara sikete patu ale camp ina ngora ndem namba ndo ba jake ngumanya ore mbono chabe ne kesana nenge abanga na bado mbare mutu abanga na mbare mutu ngito ngima ta ko bere abaga kabara ingikera bakabara bake asikana na bwa to mchano ndo monge bisho na roje abaga kumanyete abaga kana bekagi number 1 nabo nabamenyete maete bono nabamete nga abantu kwenda barikanisa naende kwanyora nga umugaka oiboire negesako negesako kirogeza kuna garo komata kire nga kikwareretu maete Kristo bo obugocha muri gocha igo otege manga baibuli bawo nga kibakwirete nga kibakomenyete nga kibakubundisete oroko nyamba saja abange bakinete abande bakinete meche chibuza bakimene meche cyanga bakimene meche bo nyasata iyo bona abantu bakina batabwati nyasa bono kwanyora nga abasaja abange igotegete basaja maete basongo bajite meche so bayibo chikona kucheza bana bakachikarata bona na hamu Afrika ngate kuboka agenda kucheza boche agenda na bona lero betting ya jiri agenda jikona okora betting bona magana kanisa takole diki tageti lakini ngentongeri ngaki abasaja tikambatebi abasaja abange mbaro ibakwendekana ndoda ngambari gocha nda abande mbaro bakwendekana abasaja tikatogende kanisa number 2 alise kanisa otwara tole byumbe byabagaka Datu tole byonge bili abagaka digimu gakonde na roje mu mugaka oyo tigamokora ko mu musani one ansemi namba tuli gyo mu pastor pate muna ento kare to rata baki egasi yo mu pastor ne yao erinde ya gutumie tima tinge ko abantu bagutuko mu pastor bati ko mugaka ko kanisa kusemba tokoroge na yo mindo bakoro ko mutangani sem abadiko abantu barororo responsibility yabo babekira kanisa gutumia abantu lakini kwanyoranga umuntu umia umuntu kwa ikanisa neroro ande ngochiare lakini tatageti kogenda achiko kojo uyo sana ko twende teko somana SMS na jiro lege katika daktari ile nili nsome SMS yin ndo jina nungi mokuru birengere bino asemaro babaniga lakini hana kubo daktari ebyo mbembire biwe mpawa abantu todena nguru gisiko kana buri dio monto yomo cyana ngoro gifura mbwa dena nkurwanira umwana mumura mono yuro musaje ngatebona uise ko ligano ne proposal yogo konya abasaje tegweta biya mono akiri ngana ne krokoira ne lirio akaro monta ko liri goro ya gender monta wadena gender na muswati goro dena gender mpalma dena gender is a male and a female lakini wale wadena gender goro na gender haro no muswati biya mono Brighton ene kya mangana nkelinga egentu gekoro umwana mumura naende airanire maega ebintu mbiro bibere number 1 a tradition yelinga
ebintu biri ko ng'umusacha akoendurigia oreta nyumba umuswati uja gukora ki kubanga ebintu bono umukungu yerekera bete empowered umusacha bwebire nga umukungu nene ko endarurigia tigatwira ntubeke ibintu bimesa iguru tubibage twensi yamo umukungu ere cyese cyabire cyaye ecyo umusacha cyabire cyabo yagera bono umusacha ki responsibility cyaba kinyinge yego ikanyumbana ni umusacha naenda atakira so eriko mukonyana n'umukungu morosi ndagera reko umukungu ere responsibility cyaba kodiki okibagire lakini icyo umusacha ryo kikolete ki ekigeta so umusacha ikine kiri natebera nga amaitaje bono enga kineroro nkoraira neri egento Bishop akwanagaya kwende watanga abasacha mbaraboro lakini nenda abasacha ibintu biri byabere ko maya byagenda abasacha babwatukanira enga kiye president uri ko kumoyi ndo bate bintu tore ko kanga unions o semen groups ebyombe moyi akamakuru araga cyakanyanga abasacha bikire baso guitana esenginjo yebyombe na mali barosiri ko itira sebyombe akamakuru adanga abasacha mbatakiri ko twara kiombe ali achete wase bintu tukurukanga women groups oh yeah kwa nyina mwana Bishop akaleta nga women group ngabasacha barabukara barosiri byombe bawo bakora ki baitana abasacha bakamaka ba disintegrated completely and absolutely badira bange pagatikana basacha bono ngento ke kubareta hambo mbata ngente kiya beta affect ni yiye kaba muna maendeleo ya wanawake bono maendeleo ya wanawake ga take over kiya affect tu musacha maendeleo ya wanaume bono basacha baigo chamo kama oso bono ekero ne empowerment ya women nga yansete kuruba swati kibakwenda 1987 kibakwenda Beijing ngate bagende that was the 5th conference ngabono women empowerment kurwelyo abaswati barwanirwe gocha ebintu buna GNGO to kwaranga no musaje kurwanira bagotegerera nonye to koeguno ne njenanya kanyona ne shiringi yesa na azi kurwanira omwana umumura eyarenge 2014 paka lero iga na muntu teyo gotera ngano omwana umumura kurwanira yaya ukwana ngano moiseke kiro muntu no agotegerera paka no abasacha no bagotegerera aguno ekine kingoreranga abasacha ga inyuranga ntukana neti intubuna abasacha tutakurwanira na ende muiso kuligerera biya kabisa abaswati abatogotetera baswati bo kambancha ini abasacha gucitwa nje ine bijya kubwa abaswati ehintu byuko tubona to no gutwara bwamate burubiya tosoye gotegererana egera no burwiro ubwo bongo bwacyo byagera paka yikira umuntu uca guikira ucugwita nabo konyo uyu mino ekera tita naye abuna abantu bawo bakonya amaseseni yago cyabuo kupaka no ni generation cy'abantu bawo Besano manju muri bone salinde moderator tigande na basubade ne ndora badiga maiga na ine bane ino ne jeje en modde na ino magara basaje bakara kwengenda ninje ndiga basubade bajega na bro dena inunga imu ajangire abasaje bakwerusyo moy bede na jote mzo kwano monde dare hatena monde hatena ngitingu engenda anto kara mire na ya to atena to kwengenda to komai ono denya sakuru anerere to ikigita ikara bo ikigagete tamanye abageze kwegenda tosamejeze mezibiri satoni eno kumachera tena watching live from Isebania border niko ndani yobo sera bwenga asante sana msorengi yao tena kurubonchari bumwanja niko ndani ebisiba mungale kurwanya kwana tuko pamoja mino ni mamanyi adena watching nice topic for men adena topic ya asaba saja oyimiro ni mamanyi oyo muito oliokoleta obuli mrobo na net portal imeandistino wansuma usi leba kabojero ino adena lero como kurwa Saudia atena no ala intwe como ndoja basubati mbanda to changiaga kabisa Andrew Mochere mchende out there live from Nairobi asante aisanya tundo masonga out there listening atobulireti kabisa Theon Patrogen out there Maserine Nyanjera watching live from Kericho wow nice discussion asante sana Enoch Mochere out there abasacha bange niko bakwerusia omoyo asengenjo obogima bwa nobokong kolende abakungu babo okonyora nabwate enka tali kogora no nyankende amarwa aro anywete umukungu ga kumuboria nigo agotama goche ejikoni omenya ororo onyara kwerusia umakwerusia omoyo nendo musaja abonyara bwate besa kino okonywa maruta liko kora machukumu anyo mbaga kubodiwa otama ando okore kwerusia na bantabanchande abonya musabe sabuni Vincent Menda na kuraligo tuned in Dolphin Morale then a good evening watching you live and clear. Thanks for bringing a nice topic. I think suicide comes because of depression and lack of misunderstanding each other.
ingo kamore monyebeko borito monyebekero obuoya ake na depression and misunderstanding akira agero monto engete monyinyore yingo nyebekera muri obuoya usikura nyebekera mayakwandra tuchakire bishop amago chasore daktari tigam tevenga maetekera kanyoro monta bwate birengeri bingi birengeri bingi bigo jasingi jonate bali ditangani kere bintu bya bonchukana ne bire bingi nakyo kanyoro monta ikire awe ke wango osinyuko gana mutuna kwena mayaka wakati sabu cyanga goso bintu bikogera abantu bali bagwanje bintu byaba asoboke mabwa diba gumonta banda kolengera lingaki egente ke muna ngora tete kuirora usekara bulyo basemye matanga ndubada abantu bagwasemye abantu bande nanego yebyazara abasemye abantu bande gore ya family life bono bantu lero bali kumunyu bali gutaka ushauri bali gutaka kusembiwa ndande da gore bintu bwe kabana ke kumwekyo mwali wanyoro umuntu kirechi ukano kimwe muriete wanyo muntu birengera ya wate kumbe tali depression yere igoro bono kumbe bintu umuntu akona komera gukirire bare bateba ibinde bi akonywe wanyoro muntu tutari koko ndo mata basiki kare babugiwa do mugese musiki nare ngo abasiki abatoito kabatira umuntu naro gotenete nyangi abatoito kabatira abasani baro tu atebiri ikabandange ikabapastange niba gogo cyane kabosa no mwari ujugu itabosa ujugu tole birengere bosa abantu barabateri kuragera na abantu bagekere ntebi abeire umuntu bana bwatere ngabona ngati ngende kunywa marua nganarinda harare because no mo teri kurara bosa bwate birengere birengere bingi onyo aranga bonaro dichi ora bonaro dichi na marua legero kunywa kwa mana go changa bona marua ya changia kwa nyoro mo na watanga yukorwa bese ndatagera tugereti na ndo mento raso robo na misunderstanding yenero akidaktari ko chakro komenda na depression ne boro depression ingojere yagera mpaka muntu weru shomo omanyete na kieko yara anana na wathinga ninda sensemo ya oburwiro bwobongo na ndinko yemurekiranda sana mono umuntu abantu abange kwanza research yakorirwe ande na arate birayiga butambe kera abantu ukonyora bali baikaranste bane oyo muna bwato burwiro bwobongo ngaturiga no muntu oyo mugurite tutwara oyo murware tuburwire bwobongo ndabe kunyari kana ngaturiga batatu oyo osutwe turware nyewe yani kiro muntu nabwato bakumubwaya oburwire bwobongo kingira nekinyingora orarore omuntu nabo bwate yekwera ngonye Brighton gawo jaga igoseka butambu kwana nabantu burungi omaye konyora ritukoriko bwati ugire gaiga emekie etene ino mutu gaiga nabo bwene turamurangiri go kikandu muri nga Brighton dero no na kyubogete igambiyole kingira nekinga abantu bakumanya lakini egenteke nale gukwanira neki kurwara obongo usugutwara oburwaire bwobongo negento kerera isana egente kegegocha kubwatekana buno kwa oburito kiregento okonyora gegocha asore goetera asa maiso goetera asa amatu opose no negento ogokuna gutumia senses kiri either obwategera omuntu okwana burito kiwakea naende kero wake oburito nkwage kora kyarwe enkoro yao oize gokya oburito okibeke enkoro yao egekomenta oburito bwase enkoro yao enganga nerige na gwaturiria enkoro yao naende gokorete ekende naende obeko naende gokorete bona yacha gwikira wacha kurigereria kwaranga kiri ensi ya kwangire into kiyo muntu tayo mukwibwana nere wacha ukorera othanga bono yori aita tiga na etaga ya nabeka nini egere muntu tamburia yani oko bisege tutokulukanga frustrations na ndi mwa ndrete kujibisa ubuno boko uburwiro gandate ko meta asoburwiro bono igo egento kirekia na ndi nko babori mwensi pimwanya gitingi pinte bitokorora enseye pinte bigokore enseye pinte bitoko igukorwa enseye pinte bigocha na ndi gwikabire byakoraki byaera tubase kubibeka se enkoro yawo n'oburito bonene omoerioye okero kwabeka n'oburito nayo gukwa nekero wakwa Brighton no arega gamambi yaye agochaga gakwa na mwanya gitinga bali moyo ai nayo kogenda isikegenda zitegotenena tuendere ono sinini Jaja Mwita then reasons is matter in Row because if you have shop near where you are married 98% of items will be given for free by your wife to his wife then Jaja Mwita then matter in Row bago erem to be nek otu are duka wangrem to be bingire na minute na bikwenda so muswat na bikwenda no musaja and then na ujina rosiri
Nantuenda na kuruira ndani kondani imeyo murobere bosera bosemi obuye watching live na Bahati Joseph Samuel Bosire kurwa Embasi Vincent Kal Kenyoru na Asuma abana bali yumurbe Sheba Mura adena from Geisha Garigaisha edena umetori maidobia Garigaisha Uyazana sana inseba adena no alime yumurbe nara wadebuna main reason men can never talk about them ade bana yani okuburu bwanjani uri muswata takiro kwa na erongo gerere omuntu atakwane bakote na rende right iribono musayita kiriko nyora kurwa somurgwe abere kene Brighton na bakunyo muswati akiwa mabere Israeli yo swati na baya twate bana na baya tergo nyora kiai ni na bande baro kwa baga kababe yake maya bane mo akuma ite ne bata bati gasi na malwa kunyo lakini mo mara ko si dagira mwali mwakora pi masiba kanzu mo tata gede ira because lakini adara tindagira bishop na wendagira no uwanja ni mate kan tukuru kuwanja erekera koleta nkuri muri mwezi erekera koleta mwali mwezi so erekera ne keringa ki tigatuligererie na omuntu na bamunara ninyo to mo akoyo mule umutindu sana lakini mungino ne kanzare kuji so mungino yagaji nyasaye sengi nyakwa tisemi na kafundisho ngati yakole to mogako yange gojule amatobe chianga chinchafu mungino ya mageno morose ni mabi usianga chilubeka kando le chichingi omugekera gari na nduli no singa busine matenga na bora atiri toke lyo muntu baito mo akoya ta matenga ono ndeto jongire kanisa isingi chakaruwa jani bulia mungino ya kole tadi ai ono rajo ta benga kinare tebe se yadagera umate okyu montama ya umuntu na bokumo chincha sama ya lyo karaki bokumoro igona bokumo change Edmund Dr. Mtatara Bogolian Goliaji Kwengenta step ya de gore karbono depression ya jire misana sang ya jire Mtatara Bogolian Goli osata kweru tukisima nkiaoga egente kiyensumbua sana butambe ande policy ngencho nkora inyorande musani onena ndina mutethinge binte yuko na mbiri biya okebiro mose yo nkumunyora na igubo beko era numusani ono lingi sana akanya wakti ganga no wakti akanya thanga ngwitana agakorera wakti kabisa akaenda practical minto ngonye korocho mugako busomo ngino busomo ano osoire gochinchi chingendo ichitai cha kawaida oigo monto soire gotebanga nkugwakande manyanga tayare kugwaka gekwera ebirengereri umuntu awansira kukorengereria kurugo korengereria okuchicha ogukwana ekiya gatatu nige guchikobo gwakt igongonye gukunyara gokiarrest riria kire birengererio obote umuntu nindo chibori birengereri bya umbirika waida tuibuna kwarenge chinjira cyao cha chenjiri igona ona bokonyonga kwa arrest rigente kigetarachi guikira no gukwana kiye kiro gukwana koranje ngonyo umuntu okwanire nganjo mate nabonde kure rigichinjira ao Wana mere uibono ngangari uyukire gesiri na mono ekyo moelio igawo aya igunga ngagote igo bono ora gende kyakiri kwana ora kerengereirie ori pakano ene chinchirago chwita igachi bangete chireta yare igachi bangete chireta yare ekiganyete itukuririke egereite bose ati bona atete gotebia egera anya go prepare nga njugwita ngwitande igongo ngoteba iga kikwaro ri montage so ri uchinchira akore ibintu manyanga ubokongumboro mo especially ekerago change from best to worse moikange mukwanire na kurugawe geikira umuntu ngokwane osori gukwana ebintu bitaibironge koranje tairasi mobaye bwiko monye numukwanire rangiri no ine amate igihe abantu bakonyara kumukwanira bamukwanire gekwera ubu nubu mwera tukubakonyire nara wadena Freddy Mochaje ande bali no Murio Esther watching live from Kiamabundu Kisiwa kundani kabisa santi nara wadena thanks kabisa wadena asante sana hali kana thanks kabisa gogoro na tu amokonyire kianda gikumi mete kitora antoli gasibosa abagonya na tu akonyire monte tu bwate birengero no bwita ngakibono no muga bago konya na nyumba beta ando bata ukwana ni no montago de no ngoli atamete gayebe no ndio kiri nyumba lakini kuno konya nara wadena ni Kelvin from US
ua wase ujua kutokana na ndoa mbaya rathena kupatikana ninyo membe na bomonta kwerusi obo moyo ekine kerengerikia ra toira sema ro aboniga na rathena Kennedy kurwanyaliacho ogotebia omosaja agokonye ogotebia ayembosa ogechiwa amandana bakogechwa era agokonye embosa ogenda. Hello, ni Lilian Mugaka na Dagla Olina kutoka Texas ya Kisii. Mnasema eti wanawake tuko na mdomo but tuko ukitoka meni ndio you know to handle stress Ndime tinga kiali kike songo kia nige swali kia na kiburukani kita kiri kike style ya digital lakini nimepata ujumbe wako. Hey, ni Ruth watching live from Leo Ncha MSO Sino ime show iko lit Leo MSO Sino manera de anuari ime yomoro ya santi sana This TV Mokaya Magara from Mocheno watching you live. Thanks. Vichanga asogosomia okuya mwana bishop kwa okuya. Asante sana. Wanaponga sama Robert ali ntutu katole bantu baturi kabisa bishop na daktari. Jared Kibaso Orango watching from Mabundu presently tuned in this TV. Asante. Mogwa kurwa igorera mokobiara osariri agadana makobiara osariri enyuma ya nepi onchandire monotindi na molembe gaki adena makobiara omochandire sana igorende koja tuita totomatena makobiara na mochanda koja tuita topke ya nyakobiara tuje kunyukwana ngakinera ochandiri kika ochandiri gozi ongana makanguzana Peter nyakobiara nagara mondengete yes abambaro bako basbati babo modwe baigwera na bakala ya bakomo akomanya naende baorokia machaya baorokia machaya mother ndio na bako in fact nyumantara ira nelierio kwanza Mokaya Magara mbia mono asoko toligereri kurumochenwa nkwaneri sine chief Magara retired na abantu baitu kurumochenwa. I'm happy to know that abuna bairi bane Mokaya no twasomamo abuna bagerete guchinde bunandega egento nari guchangia nekigantara ira niri swali elio engenjo nere torachiko kebeka nga stress nige gochira gwetira so oko ekinyomo kyoka ekinale kubolia abantu baito tumanyanga abantu gutwara ebirengereri taye nyomo yoka tayi bali banyoma tubuka babwate ebirengereri no umwana ole myaka 3 ozetano abagutwara ebirengereri igo ntobeka igo paka tocho kogera no naba murabata etiko chikunyoma batike kunyoma keko eraboni gigentu gensumbwete kenengeringa abana bamura boboire nyomo naende abamura kamuranje tigapo boye nyomo omuswati okoreta oboko bulimbwate winche na mukane taibaro bwoje gutura na mukao ekero kinga kimoiga na nyato muswati yo mago tebi musacha nga agantuma buya kabisa lakini konyora moteire andenga okagenda motenga atako babuna nyagete nkamotenga aye baba agubwanta ibiya motebi abe bunango bunanyagete nkamotebi bone ntu bwana tukumanya ne ngonye ndia abwe kandi nyagete utangata yero kunyomete igo engenje yale nerurebo ori nere ngenjale nere nakubwata bokungwa mukaye nara korteki nera amanyete igo nga mukiru muntu agokigutwa agukata kingira kiyaye naende ngenje nembaro ya enero ere tabaguti Biazana Joseph Okongo mokoti adena Joseph na Mariam Oye no balimi barabana Mariam Oye kabisa adena Bishop abakwanirie Bishop no mageni adena bosemi obuya kabisa sante Joseph Mokoti nyarana nere angio asomoroberi bwe misa kujagarisa 10:30 kwaragacha oyo Joseph Mokoti Okongo Edward Onyingwa Hero Brighton Pastor Edward Onyingwa mokwa kurubu maliba ebate nkwaneli daktari abo amona Bishop Jadi Saboke otebekene abanta bange babeire depressed kuna bono nkobolia inga omonto okoburwa kibese mpaka orwara pi naki agokonyo arama dene karabore kibese tarigo neliboli aboli kabisa omonto nere karabore kibese orera ganje de kibese ndibira batugwanje kibese akini jamure ya kera kuborire no mokungo de biara sukari kera kuborire kuma etege ntonka bamalika batanga saba igonyo koro mwegenwa ngira kwegenda nyasaye na ende nyakoro musaja na kibese ona jia kubora pi kuzino bata maboko na ende mugwenda takosoka bwe ndokoro kugwe karakari tuwate ndikoro kujwa kali aboko ni mundo buo sitoke mambilioni
ebintu mbiro kwenda ko abantu baro kare tibesa achibwate kusine chumo sara chaira umana kora ngo magu no wera no mwere kindi gyonse na bora kora abantu baro bari kiti professor bona ba kora bitu ketebia ana ba kora bari ngeke ba kora bitebia so na bo kora kindi muno musada kito tanga abantu mbogole tiko ba ido pakati besa ichikwara na pi umana kuro ata bona ngati toko pa urware pa koruare ege toko kora tumata brandi pi genda mugondo genda giyeke barua ngozi barua mbiro mete na ngozi ngi ngete kitu ane Nairobi ntwale ko jora kasi twale ko enda kwa kora kasi ene su kuporo onyorebe teso beje semestro je brevet bere tora soma sinini oranyoro mokungu okogotebia ngorusia roborito nande agosaba chibesa arusirio borito no maego sea ana basore to kubarania sobo sero bengarende na angiokoma ndo borito no bwao Iko bertemu no bwao tora soma chese bya mangana makongo sana ni divina korwa kiamo kama watching live enyuomo nonsense era then enyuomo nonsense ero ni Amos Morara watching live from Nyaimera South Mugirango ade babu ya sana setopic hey ni sospita wa esani watching live na abasani ba thanks asobo semia obia sanje sana Evanis Osongo na nazi wake from Megogo thanks for your advice asante sana na Jessica Mairura from Metembe Kwania wononde ime yumurubira dano ali ime yumurubira akonda imbasogeri no ali ime yumurubira Speaker Oendo Ondwali na Divina Gesare Speaker Koronya Bisabo amangana ayu nama ya pasta togotengerete amo na bana baito buna tabita sitati keti amo na sarome kabisa zimaroba yaboniga chinka mbae omogano omoikiranu ki abaminto nchike adena njike mbae omogano omoikiranu abaminto adena tomochike atwe omogano omoikiranu aneno no lyo abuna makobiaro mochandire kabisa tomochike atotebya magana ayo Brighton abageni bao egepindi Brighton amo na abageni Vao egepindi eke ni okere educator. I wish men could tune in. Aro Chris kurabogusero raganga tune in asobosera bwinga. Otane moroberio yoni gobwa tobo sembe bya kabisa. Na rotena ndisi TV Chusto watching live from Kenya. Nyakoiba thanks for your advice. Asante sana. Tuwapongeza. Nwita ndera bako pongeza. Mweto moroberio ngo konyo wale chinga chito. Ntobuga na ngobera. Ndeba ngai kujibasa abarusyo bolito. Kwa ukuno goita. Ogoita. Ntubuga tirichi bulyo kadabanga ati mwana naboyo na taboyo no nayo musubati twende kurusyo bolito because ka kurusyo bolito ogoita dakta nara name actually kwanza nyuma tutara ikirogo ita na richi kulia Kenya ndiri kwa lawo yetu tuguruka nga portion nkioro choranche kuruserio bwimo bw'omuntu oyo nyasabe abekire enda y'omuntu akuna aje yo kurusi bwimo bw'omuntu aina magosara manene ekyo taigento muntu bwenete okore kwenaende ekero nkora aligereria musacho ndu bwense otateiro omuntu asoko rusi oburito chinga kinyinge ngoja bali bakenyora ngoja bali nkoleta kira makwaye keita neke ekigusi neke komo no korabo goikanayo jo kenyora chinjira gete lakini ondu bwense otateiro omuntu okonyo obugima no bwate enkiro goja kwanyora amasesenia ayuta ikorra bunagocha nigagocha tungora iko kwanyora ngibintu biri byapeire kwa kuminga ekigana akete ngangikira lakini gewikira nesengencho kwa korete gento kirekia okonyo bugima kingochera naro oyo gotanga ngina byaro musumbuire ntubwate foundation ekurukunga Okibo Bichanga Foundation na boygo nigera associated ne kwende foundation ekurukunga round table foundation round table wellness foundation na bandaga ninga atwari bagache tukwane kekwera ebinte nebinge nabo turakwana tonyora nga twanyora lichiburire liya erira mokonye na ende eriragere obwamate bodumu gekwera naro gwenda goseri musubati ubande bose ko genda koimoki omoro bose ko iro monte kiara na magosara abamabe chira mangana rot tiga tuikaranse abantu turagamba
naende tukumia aye tuligie Ndokyo no bikoro. Mwarimu gembo kurwa Bobembe Boys boarding tuko pamoja hadi mwisho. Nyora mayo kurwa asema Mapendo amona Mbombo. Asante sana. Tonyora mayo kurwa Mbombo na Mama Pendo. Nataka tukorera isali bibitu biare kabisa. Nataka bono Bishop Robo Daktari Robo Sembi wao. Bo mwere na Bishop Robo Sembi wae. Bo mwere anenena nikitora de abasacha aba. Na roma ito bwate nkoli bona chikwengendo usiriogo. Tuakonyiro totegerere. Inkete kiriko karabona. Atige kabisa ko sebono lende ngakyauga. Mo ngo bosemi katori to kora bono marogoba. Kind. Mbia mono. Minto omwana omumura omusacha asewaika koranje bi amechando yenseye nabere muntu tayo tabwati mechando muntu ndubwensi ubole tu tabwati mechando asubu mabwaye yera toke no mwana orasa maoko ya baiguri baye asemia kagetenere enkaki naenda abeta tatwara mechande deyonsi neje ikere mechande gocha kumubwata naende kere kumubwata nabera mubere bo bimuntu igo kintu bintu bisinini mbigera otige konyoma mbigera oseri omurugyo mbigera obweite bosoito omonto gekwera mambia mboche boke naende no chwiraniria machi kwende sebibe byose wakorire no chwiraniria kinchira kiri tofauti na boigo ekero kwimuke nkori bweite nganje tigange rusioro egere tinya korora bose tinya gutware mejane manyanga wakwa ntwe studio gaya na botoje twikarasa twasebi bali bakora teki bali baroro oho kutwao enseje nigeroro esenge njoro ngoko genda bantu bako bambaragira bantu bairu bali bawo bali baimena barare tukelimo eli akabere bebe naende ngonye no murugyo yogera bweita niwo bweito gende omotige naende agendere kuriera yayo obwo bogendere nabo igo abana bakinyaruka nturabatuguta nabo tutagitubwaterane naende kamuranje kimukonya gukinaiga kina tiga tubagane ngonye na majukumu ngamwato iralia ino naende tiga twira nayo musacha naro tubwaterane egere twesto kinamo omajukumu tabamanga so musacha buya sana Bishop Naika Robo Sembi wa mwero atoringe biservite kare biro byana gote una biere takare ba to mendeje kisa tuga tukori tiga tororenge se ya chira tambe bono wa kongire gende go katora kore tiga tutamero monene tiga togende chikanisa tuliginya saa mari kawa ta nya saa bata banga ba kondi gimbanyore because utari getinya saa kende gionzio gukora nya saa tayo ngego nyara kufau nya saa nero kore tobogima saa nero kore tenibo saa nero kore tomore basi family nya saa nero uragere tuchiguita because na abantu bona nduto amanyine nya saa maono kerengere dikune ngego because yo twanje nya saa maono tukumusasi mu tukono no mugato no mwali kera ko nya saa tayo okweguro murango shetani asoe because kera shetani asoire nero kwa wachi kwengene because wasi kanisa musasi menya saa asomoika neke buya sana Regan kutoka Nyajek nimekuona uko na sisi nara uko Toronto Canada airport kiendege nero mojogoro wa basi ango tuned in asante Adana inabidi ukiwa kwenye ndoa ufumilie hadi tamati ndio mafikirio ni mengi unayoyafikiria lakini unaomba Mungu uyasahau na shukuru daktari na Bishop Osemi asante sana abange batumije SMS yino akitingo gisoma chikole moko nganjira ntigerabu bake weekend ikiera ubono Osemi batokonya kera lituko lya Jumamosi utagira chinsebere cha marogoba baka chinsisi to ekero to semanina ekerenga geito anene asumuru bosera bwenga no kurusa jinga cheto twarana nto twara banta bange bakwengenta to jinywa monchibuneka ntobo ikiagera tutagitura amenyensi by the way na jinta denda menya no Daudi atataka tingo kwa lakini menye atatali kukuraisi ndiga turamenya sindi gobona bitu biri gogera jinga chetu cyabuneka tiango to birolena ntobi alibaga ikiara tusiko byalibaga ntoko bamambi metempega igamu mambi nengente to se na injira mo kumena ke preto nande konyo tobo semi gotika tore tanga kurwa semi to biri agere tonyore makwa ostonyore ugochandike utokorera abo ero ngwanja Bishop Atusabere ikiagera rende na atubeka somonene ikarotogosoka na rinde ntorabe asomone tata no mano me kometero mbiyama asengencho yechinga watu achingi ya chiarero Jumamosi yo mwerio yo mutinyo kumeloma tata tu asabiri esengencho yo mutinyo no guchikwera oerire nyasaye tole moyo tole no bugima tole no morembo tu asabire nani nyasaye tusukia so mutinyo lio dogo cha December no tu ayosabire mapema asiridere Yesu Kristo aya tu akwa na daktari proito ne ama na nje
Nyasaye soira sibiregereria abantu tigama Nyasaye bakonye Nyasaye konya abantu mwikomo chinuku n'abantu kunabasaja batwale kwanira kwengenta tibaba isa kwengenta nono yo bange tukwengenta rero tigatige atebe na igure asinge njobo gimo kabagenderere isa kwengenta na mungu tigabantu bande bagenderere asabire gato seni studie useni na bali batenere tari ba personina Joshua na barubu basini Nyasaye ne tokomera nenga kiende esukone bako bikoiranere asiritere Yesu Kristo rumotori. Amen. Biasa mwanjumurire nara watena ga kiblis kumira na mogwa mumokonye kuira turi namba ya mogwa to mokonye kiagara rinde na bono ya beteri to koreba. Bia mono mwanjumurire ndi Steve karo kwa baime yumuroberio bobo sera benga kwa kirambia mono mongino ne feristo ni medeno ndigire bono ngire goja ende ndo seri kende goja kuria meto bo sera wi ko be ko gwa de bando ndi bicho. Ngina rozi no mate na bata ko nje boka yo bakame more. Basi rende to base kweva na bana babeke mbarara ntaracha ba masindie weekend. Biasa mwanjumurire na ndi Steve mazuzi bye to mirane weekend diane Brighton Makon.